Boas hora pessoal, boas hora, nhos seja bem-vindo na canal, nha nome é Nilton Levy e se bo ainda é ka inscrito na canal, nta convidau a subscreve, pa isso é fácil e é gratuito, é só bai lá de baixo, clica riba inscrever-se, dja sta, ativa sininho. Ok, gosi poi gostu antis di kontinua. Muitu obrigadu. Nu ben kumesa más un kuadru di Novidadi Kriolu. Pa kumesa, nu ta traze nhos novu videoclip di joven Style P. Múzika txoma N ta volta Zona B. E faze djuntu ku Plácido. Es videoclip foi un prémiu ke ganha di konkursu di hip hop ke partisipa na Tarrafal y e foi un di kes premiadu. Nton pur isu nu ta ben ten es videoclip ke faze en omenajen a se zona, tanbe a pesoas ki ta vive fora y ki tene sodadi di volta zona. Nton nhos obi un trexu. Ta volta sempri pa undi tudu kumesa N ta volta sempri N ta volta ta regresa zona. Artista Nelson Freitas lansa novu videoclipe, un múzika ki el faze en parseria ku LG Beats Killa. Múzika txoma Stomperod. Sobri es tema N ka ten mutu a fla. Dja es dos grandi nomi di múzika kabuverdiana ta fla ma múzika é fixi antis di bu obi. Mas N ta speraba mutu más des dos djuntu. Ma talvês stilu ki es skodje é ti si ki ta da. Nton nu ka ta ba ten txeu kriatividadi na létra i tantu más. Mas instrumental sta bué fixi, ta da pa faze bon vibe na diskotéka. Inton la ka ten txeu di pensa né, é so kurti son i txeka un padás. Si bu da bu mel, N ta da-u nha m N ta faze grog, nu ta faze pon. Bon pessoal, gosi nu sta ta ben fala di un kuza ki inda ka kontise, ki sta pa ben. Nu sta ta fala di Moura i Gary. Es dos artista tene un parseria muitu forti ki es uni pa uma boa kauza. Nu sta ta fala di violensia doméstika, izatamenti. I pa manifesta ses opinion aserka des asuntu, es ta ben traze un múzika ki ta aborda es tema. Ka inporta si bo é omi ou mudjer, bu sabe ma es flajelu ta afeta sosiedadi na jeral. Nton, pur isu, es djunta nes kauza i ta ben sta más artista involvidu djuntu ku os nes kanpanha di luta kontra violensia baziadu nu jéneru. I pa isu, dia 25 di fevereiru, es ta lansa múzika Mudjer Maguada. Izatamenti, un tema ki ta aborda sobri mudjer ki foi sufrida i ki sa ta vive un relasionamentu ki ta dexa-l ku dor. I nton es sta na kela, será ki el ta dexa, será ki el ta. Odja un otu soluson, ka simé? Nton, nu konpanha un trexu di múzika i ka nhos fla ningen ma N aprizenta nhos, pamodi inda é surpreza, múzika ka sai, má dja nu tene un txerinhu, ka? Nhos kunpanha li. Izatamenti, nton li na Novidadi Kriolu dou novidadi na primera mão. Gosi tanbe, aproveitandu es momentu di kanpanha ki es ata faze, dia 9 es tene un iventu ki é pa selebra Dia das Mulheres, sima nu sabe é dia 8 di marsu. Nton, dia 9 na diskoteka Intro, ki é antigu OP, ta ba ten es iventu ki bu sa ta odja li sisin i ki ta ba ten partisipason alen di Moura i Gary, Ta ba sta la Morena Santana. Falandu di Morena Santana, nu staba tudu pa aprizenta nhos tanbe si novu tema ke da nomi di Lembra di Bo. E un muzika ke lansa a ben poku tenpu, mas ki sa ta ten un riperkuson grandi dipos di artista Patrícia Cantora fala sobri es tema. Pa el, Morena agrada-l txeu dos últimus tenpu, el ten stadu ta sigi, ta partilha si trabadju, pamodi ten stadu ta kai na si gostu. Mas es últimu son li ka foi di si agradu pa kel ki el ta fla i ma Morena fuji di nota na alguns parti i tanbe el ripiti txeu kel kiston di koru. Nton, ma tantu el kuantu produtor tanbe tivi un eru la pamodi ma es devia odjaba tudu isu antis di lansaba múzika. I u fatu di e faze es krítika. Publikamenti, txeu pesoa ten stadu ta kritika-l pamodi es ta fla ma e divia sin kumunikaba Morena nu privadu i da se opinion. Má e ta fla ma me faze-l publikamenti pamodi ma son dja staba saídu publikamenti. Ma si Morena antis tinha pididu se opinion na privadu, ma ken sabi la e ta dexa se opinion. Mas pesoal é so se opinion né, el ki ka gosta di kel muzika la ou e atxa ma na alguns parti ma Morena Santana fadja. N ka sabi si bu ten konhisimentu des muzika ma ba obi i dipos bu inflanu alguma koiza. I pa isu nu ta dexa nhos li uns trexu di se video undi ke ta fala mas di se opinion ok nton nhos akunpanha. N partilha si múzika undi N fla, Komu sénpri N kritika, pa tudu algen ki konxe-m ki ta sigi-m désdi sénpri sabe ma mi N gosta di kritika. Ami N ta apoia realmenti pa kel ki N atxa ma sta dretu ô merese apoiu, mas tanbê óras ki ka sta dretu N ta kritika sima N gosta pa algen tanbê fla. Di nhas trabadju. Purki na mundu di múzika nu ten ki sabe lida ku krítika, non só puzitivus komu negativas tanbe. Ami grasas a Deus na nha múzika inda nunka N ka tivi krítikas negativa, grasas a Deus. É ka pamodi si un dia N ben tivi krítikas negativa ô ma N ta fika xatiadu ku algen ô ma N ta atxa ma algen é nha inimigu, purki. É ku krítika negativus ki ta djuda-nu kuriji nos éru i prósimu faze midjór. Até purki es ta fla ma mi kómu kantora N ka pode kritika múzika di otus kantor i mi N ka ta persebe pamodi é nos ku nos ki ten ki kritika kunpanheru pamodi é nos ku nos ki ta persebe disu. Pur izénplu, nu ka ta spera pa un infermeru ô ô algen ki ta trabadja nun otu ramu pa nu dexa sô es pa es ben kritika un múzika ô pa es ben da opinion na múzika di un kantor. Mi N ta atxa ma é nos mê na nos ária, nos mê ki ta intende un bokadinhu di kada, ki sabe kritika, ki sabe odja undi ki sta sértu, undi ki sta eradu, mas nau, es ta fla ma mi N ka pode. É ka primeru bês ki dja es fla-m isu. N lenbra kantu N partilha múzika di Beto Jova, Matxikadu di Fransa, ki es fla ma ka pode. N kumentá múzika di Zé Badiu, Zé Badiu blokia-m pa oxi pamodi es ta atxa mal. Pamo tipo es ta atxa ma amigu é so kes ki ta fla-s kuza puzitivu. Ken ki obi kel múzika ki N partilha oji, pa kenha ki ki ta trabadja nes ária, ki sabe mais ou menus di múzika, sabe ma kel múzika ka sta dretu. Ken ki konxe nota, ami N ka midjór ki el, ami N ka midjór ki ningen. Mas tanbe N ka pior ki ningen. Ami N studa múzika, N ka studa txeu, má pa kel poku ki N studa, kel múzika ki e kanta, ten partis ki entra fora nota, ten partis ki entra mutu antis di nota i ten partis ki sta fora di konpasu. Ami sinplismenti i ten algen ki flaba komu kantora bu ka pudia partilhaba o públiku o bu tinha ki baba na privadu po flaba el un kuza modi ki bu ta txiga na algen na privadu pa bu fala ku el un kuza e tene un múzika ki inda bu ka tra algen mandau el na privadu pidiu opinion na privadu. Ligo, si bu ba da bu opinion o bu ba kritika ao publiku, li sin dja bu ka sa faze dretu. Mas a partir di momentu ki un artista o un kantor poi muzika na redi susial, na publiku, kumentariu sta publikamenti. A partir di momentu ki sta na youtube, na facebook, la es sta publiku, la tudu algen ta kumenta kel ke ta atxa, kel ke kre. Pur isu ka nhos ben fla, bu ka divia fazeba kela, ah, bu ten ki baba na privadu. Mi N ka ten intimidadi pa N ba ku el pa N ba fla-l na privadu. Mi muzika sta au publiku, N ba da nha opinion au publiku i ken ki odja Ami N ka ofende-l, N fla-l, pamodi ami un di kes ki da-l mural desdi kes si primerus múzika, kel primeru funaná ki el tra, kel otu ki zonba, é algen ki sai top. Ami é un di kes ki partilha si múzikas, ki faze publisidadi, até na diretu dja N faze ku si múzikas pamodi N atxa ma bali pena i mi era kuza ki bali pena partilha pamodi staba ben fetu. Mas kel últimu múzika li ka sta dretu, ka sta dretu. Pamodi ten munti algen ta kumesa dretu na mundu di múzika, ta kumesa dretu. Alvês ta bai ti metadi ta dizatualiza, ta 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 kumesa ta faze sô porkaria. Pamodi? É présa pa tra álbun ki nos, pa tudu múzika, kel-li é un kuza ki bu ka pode ten. Na múzika bu ka pode ten présa, pamodi bu ta faze asnera. Pamodi apartir di momentu ku sta ta invisti bu dinheru na múzika pa grava un múzika, Ku sa ta invisti bu dinheru, bu ta kre odja kuza dretu i bo ta kre faze kuza pa ganha lukru. Bu ka ta kre tra 100 eurus pa ganha 50 ô pa ganha sô kel 100. Si bu tra 100 eurus, bu ta spera ganha pelu ménus 120. Pur isu, un algen ka ta da pasu igual ku kunpanheru. Bo ku poi un pé pa frenti, kel otu pé é más lonji. Algen ka ta anda pa frenti pa fika na mésmu sítiu. Pur isu, N fla-l, Nha kumentáriu foi, Dja bu stive midjór. Produtor na sértus pontu tanbê ten kulpa pamodi N atxa ma tê na kes fadja ki da ten tudu a ver ku produson pamodi un algen ô ke ta grava se entra fora nota ô se ka sta na konpasu produtor pode faze algun kuza la pa pa tenta bai kaminhu ma no sa fora nota i sta pobri pobri di letra ok pamodi si nhos oia na parti koru sta sta ripitidu mas di 20 bes muzika kuazi é so kel ki tene ago pa algen ta ben ta fla sta fixi sta bunitu bu sta na bon kaminhu. Quer dizer, ai pa nhos, pa sertu di nhos, amigu é kel-la, né? Pamodi, pa tudu algen ki sta li na diretu, kel poku ki sta li, nhos ba obi kel múzika ki sta nha, na nha perfil, N ka ta nen fla nhos nómi li si nhos ben fla-m si sta dretu, si sta 100 pur sentu dretu, N ta pidi nha kabésa diskulpa, má kel-li é nhos ki ta fla-m. Dipôs N fla, kuza ki N fla, bu ta invistiba más. Pamo un algen ó ku ta trabadja ó ki bu kre pa ser sériu invisti. Invisti na skreve ka bu ten presa. Invisti na produtoris pamo tudu ben ki produtoris na Lisboa sta tudu kareru memu é munti dinheru ma alves ó ki nu prokori pa un produtor ki ta kobranu mas baratu alves kuza ka ta sainu dretu. Dja e ta da-nu más prujuizu, pamodi sikrê nu paga 100 euros ki nu grava kel múzika, dja kel múzika dja e ka ta bali pa nada, nen pa 50 euros, ba ta persebi? Pur isu, talvês é más vali péna nu invisti na bon produtor, sikrê ta kobra karu, má nu sabe ma é algen ki si ki si nu fla un kuza ki ki sai uma kasa dretu ta fla-nu é ka si ô produtoris ki ta trabadja ta faze pur tudu pa múzika fika dretu. Bom dipôs di konpanha Patrícia cantora, dexa na kumentáriu kuzê ki bu atxa di kuzê ki é fala, se ten razon ô nau i un kuza. Bai inskreve na nha Instagram, bai la i bu sigi i la nu ta ba faze konkursu ki bu pode ganha prémius, tanbe ki bu pode dexa bu opinion ki nu pode traze li na kanal pa faze es komunidadi kresce kada vez más grandi. I ka bu skese, inskreve si inda bo é ka inskritu i dexa kel gostu. One love.